Reitór UNDIL fó ona suspensaun ba dosente ho inisiál LMS, ne'ebé alegadamente pratika asédiu seksuál hasoru estudante balun iha UNDIL. Relasiona ho aktu asédiu seksuál ne'ebé alegadamente komete husi dosente ho inisiál LMS iha Universidade Dili hasoru estudante feto balun, Reitór UNDIL, José Agostinho da Costa Belo, iha loron 20 fulan ne'e, nia parte foti ona medida suspensaun ba dosente ho inisiál LMS, atu labele kontinua nia atividade hodi hein prosesu tuirmai. Primeiru, ita halo kedas suspensaun ba dosente ne'e. Katak fó suspensaun para nia labele halo atividade, hanesan hanorin, labele iha fakuldade, labele fó orientasoens, labele fó ezame. Ida-ne'e hanesan fó dalan para labele iha ameasa ka estudante sira la sente konfortavel kuandu eskola. Segundu, ita harii kedas ekipa investigasaun ne'ebé lidera husi doutór Stroh, nia hanesan dekanu fakuldade, i ela mós nia hanesan jurista ida, hamutuk ho kompostu husi dosente sira, inklui mós Senadu Jerál, para ita hatene nia buat ne'e momoos, i ida-ne'e hanesan dalan ida tiha lalais. Maibé ita hotu hatene katak buat ida be prosesu universidade ne'e tenke la'o tuir nia dalan. Enkuantu iha loron 16 fulan ne'e, vítima sira submete karta ba estrutura fakuldade no universidade atu halo demisaun ba dosente ne'e husi UNDIL. Maibé Reitór UNDIL hateten, nia parte seidauk bele halo demisaun, tanba kazu ne'e iha hela prosesu investigasaun hodi la'o tuir dalan legál. Estudante sira-nia hanoin para ita atu demite kedas. Maibé demite ne'e prosesu ida. Ita atu demite ema ida, lei barak mós haree hela kona-ba ninia direitu, kontratu ne'ebé nia iha. I nia mós bele halo keixa, rekursu ruma kuandu ba SEFOPE, ita hasai ema sein evidénsia, ho tan prosesu ne'ebé la'o. Tanba ne'e maka investigasaun ne'e sei la'o hela. Kuandu rezultadu mai, ida be suspensaun ne'e bele permanente, suspensaun ne'e bele nakfilak ba demite ne'e. Maibé ne'e prosesu maka hatudu. I sériu ita hotu katak tenke ida-ne'e labele akontese ne'e. Tanba ne'e mak públiku presiza mós haree, tanba instituisaun ita labele trata ho buat ida ke ohin ita rezolve kedas, maibé mekanizmu tenke la'o tuir sistemátika, lei ne'ebé iha, i atu nune'e para fó garantia ba ema. Alin-oan sira-ne'e idade sei produtivu, sira mós hanesan iha inan-aman. Ita hotu iha inan-aman, ita iha hotu família, feto, ita sente dehan katak tenke asegura sira-nia direitu. Tanba ne'e mak ita hakarak rezolve internál, depois prosesu legál ne'e la'o nafatin. Ne'e mak ita fó dalan ba inan-aman katak se la kontente ho ida-ne'e, iha Ministériu Públiku sira bele bá to'o, iha polísia kriminál ba investigasaun nia iha, atu nafatin la'o iha ne'ebá. Ne'ebé medidas ne'ebé ami foti lalais ne'e katak suspensaun halo, katak ne'e hatudu desizaun ida sériu, atu nune'e para fó dalan ba katak ita la'ós konsente fali dosente ruma atu halo ida-ne'e, i ida-ne'e primeira vez. Iha tinan kotuk Ministériu Edukasaun ho Ensinu Superiór implementa ona programa no estratéjia zero toleránsia ba asédiu seksuál iha ensinu superiór, ho objetivu prinsipál atu prevene asédiu seksuál iha instituisaun ensinu superiór iha Timor-Leste. Juliana Maria, Lamberto da Silva, GMN.